neit Joer mat neien Erausfuerderungen a ville gudde Virsätz. Dat gëllt och fir eng politesch Partei wéi déi Chrëschtlech Sozial Vollekspartei, déi am gaangen ass sech nei opzestellen a resolut no vir kuckt. Wat hu mer falsch gemat? Wat hätte mer missen aneschters maachen? An do huet jiddweree säin eegent Gefill am Bauch. Et huet jiddweree säin eegent Gefill a seng eegen Impressioun am Kapp. Mee ech mengen, dass do d'Bezierker, d'Ënnerorganisatiounen eng Aufgab hunn, mee dass et awer och wichteg ass, dass mer déi Etüd, déi d'Chamber an Optrag ginn huet bei der UNILU, wat d'Wielerwanderung ubelaangt a wat déi festgestallt hunn aus engem méi neutrale Brëll an net nëmmen aus deem emotionalen oder gefillsméissege Brëll, dass mer déi Etüd hunn an dass mer dann och dodraus déi néideg Analysen zéien. No de Chamberwale vum leschte Joer sëtzt csv fir d'zweete Kéier hannerteneen an der Oppositioun a geet dës Erausfuerderung mat vollem Elan un. Dat huet een dëst Joer schonn an den éischte Kommissiounssitzungen däitlech erausgespuert. Déi 21 CSV-Deputéiert wäerten alles drusetzen, fir sech déi nächst 5 Joer um Krautmoart politescht Gehéier ze verschafen, och wann si an der neier Legislaturperiod an der Chamber entre guillemets nëmmen an der zweeter Rei sëtzen. D'CSV-Fraktioun gëtt ugefouert vum Martine Hansen, déi viru 4 Wochen d'Successioun vum Claude Wiseler ugetrueden huet. Mer mussen zwar an de Réckspigel kucken, sou wéi och beim Autofueren, Well aus der Vergangenheet musse mer léieren, fir an d'Zukunft ze goen. Sou wäerte mer och eis Analyse maachen a mer wäerten aus deenen Analysen eis Réckschlëss zéien, fir u sech besser an d'Zukunft ze kommen. Mee mer mussen ewer virun allem no vir kucken, well ze vill an de Réckspigel, da knuppe mer vir an an da komme mer kee Meter virun. Also musse mer virun allem no vir kucken. D'Oppositioun war nit eist Zil, soss wäre mer definitiv falsch op der Plaz. Mee mer sënn elo an der Oppositioun a mer hunn elo an der Oppositioun eis Verantwortung ze iwwerhuelen a mer wäerten och dës Verantwortung iwwerhuelen. Mer wäerten eng konstruktiv Oppositioun maachen, mer wäerten ewer och eng kritesch Oppositioun maachen a wann et dann och muss sënn, wäerte mer och alt mol eng Kéier eng méi haart Oppositioun maachen. Csv gëtt sech jo och en neie President. De Fränk Engel, 43 Joer al vun Dikrech, zanter 2009 Europadeputéierten, an dee 36 Joer ale Serge Wilmes aus der Stad, Deputéierten an éischte Schäffen an der Gemeng Lëtzebuerg. Eenzege Kandidat op de Poste vum Generalsekretär ass den Député-Maire vu Kielen, Félix Eischen. Hiert primäert Zil ass et, déi Chrëschtlech-Sozial Vollekspartei nees méi no un de Wieler erunzeféieren, dem Wieler nees de Goût op csv ze vermëttelen, fir dann a 5 Joer nees prett ze sinn, fir politesch Responsabilitéit ze iwwerhuelen. Eng Vollekspartei, där d'Vollek fortleeft, deen Trend muss gestoppt ginn. Mir mussen effektiv un eiser Basis och schaffen, dat ass dat, wat wichteg ass. An et huet een hei gesinn, mir sinn eng Vollekspartei. Hei ware ganz vill Leit, ganz vill Memberen, Leit, déi frou waren, dass se konnten hei sinn. D'Stëmmung war e bësse méi gedréckt wéi déi lescht Joren, logescherweis. Mir hunn eng Wahl verluer, mee mir sinn awer prett, fir an d'Zukunft ze goen a positiv an d'Zukunft ze goen. Ech mengen, et ass just einfach schwiereg an am Moment, fir sech e bëssen ze profiléieren an nees un d'Leit erunzetrieden. Ech mengen, do muss ee ganz einfach iwwer d'Kommunikatioun nodenken, wéi ee mat de Leit schwätzt, wéi een de Leit ugeet. Wat een och villäicht nees muss léieren, ass de Leit besser nozelauschteren. Ech mengen net, datt d'Volleksparteien um Enn sinn. Ech mengen, déi hunn nach wie vor eng grouss Zukunft an Europa an déi wäerten och ëmmer nees erëmkommen. Et ass vläicht de Moment esou en Trend an deenen eenzelne Länner, dass ee vun deem vläicht e bësse méi konservativen oder soe mer konventionellen ewechkënnt. Mee ech mengen trotzdem net, dass se um Enn sinn, mee dass et de Moment vläicht e bësse just en Déifpunkt ass, mee dass se grad an Zukunft, dass d'Leit nees begräife wäerten, wat et heescht eng Vollekspartei ze wielen a wéi a gesinn, wéi wichteg dës Volleksparteie fir de Fridden, fir de Wuelstand a fir den Zesummenhalt sinn. Ech mengen, et ass wichteg, datt et Parteie ginn, déi net nëmme verschidden Interesse, verschidde Clientèle bedéngen, mee dat Gesamt am Bléck hunn, déi d'Gemengwuel am Bléck hunn an déi dat och no baussen droen. An dowéinst mengen ech, datt d'Volleksparteien nach net um Enn sinn. An ech mengen, et ass, wéi d'Martine Hansen et gesot huet, mir mussen no bei de Leit sinn, no do wou d'Problemer sinn, an da fanne mer och déi richteg Léisungen. Ech mengen, dass mer erëm musse kucken, wou eisen Ursprong ass, dass mer kucken, déi Jonk motivéiert ze kréien, Wisou ass Politik wichteg? Wisou muss ee sech engagéieren? Wisou soll ee sech engagéieren? Firwat ass et och flott, sech ze engagéieren? An et geet net drëms, sech op sozialen Netzwierker ze profiléieren oder am Melusina sech immens ze presentéieren op engem Patt. En neit Joer, nei Virsätz, nei Erausfuerderungen, dat gëllt och fir déi Chrëschtlech-Sozial Vollekspartei mat der nächster Etapp vun hirer Erneierung de 26 Januar um CSV-Kongress zu Mutfert.